Assalamualaikum guys. Nah, ketemu lagi dengan saya Dion DS. Ini ada satu unit The Tracker 250. Mau ganti knalpot. Ini awalnya pakai knalpot ini. Kita mau ganti knalpotnya pakai knalpot yang ini. Bentar ya, kita coba cek sound dulu. Udah ganti pakai MIP. Ini knalpotnya yang mau dipasang. Ini serial numbernya. Ini holdernya. Ayo, yang mana yang benar tulisannya? Ayo, ayo. Nih yang bener gini, MIP. Ah. Kita buka baut ini, nah ini sensornya nggak dipasang, nggak ada masalah sebenarnya. Lap guys. Leon Pelan-pelan. Nah, ini swing armnya udah pakai Aprilia original. Velg pakai punya Ninja. Ini posisinya headernya kurang mekar nih, lubang belakangnya. Kalau nemuin bocor gini kita pakai sealant. Sealant ini aja cukup sebenarnya. Ada yang high temperatur cuman harganya mahal banget, jadi pakai ini aja cukup. Kanji main kanji. Dioles oleh Ujungnya aja. jangan bayangin yang lain ya. Oh, Ujungnya dong masuk dulu. tinggal setting lagi masih bocor atau enggak. Harusnya suaranya tadi lebih keluar. Taruh dulu.
Nah, sip. Lo kencengin Ji, gua neken. Kasih ring dulu, ring bekas tadi. Udah. Terus, Ayo, come on. terus lah biar kenceng. Terus, terus, terus. Ya, cukup lah. Gak usah diikat dulu, Mang. Jajal dulu, cek sound. keren banget jadi